Tandanya apabila orang tuh menyadari dirinya hina, ketika dihina orangnya kada sakit hati. Karena apa? Karena bujur aja jinya orang menghina dia aku, pantas saja orang menghina aku karena aku nih hina. Tercipta dari sesuatu yang hina, kemana-mana membawa kotoran yang hina, dan kaina bila mati menjadi bangkai yang hina. Bungas kayak apa aja orang bila mati, ada hakun orang mengawani di kamar sorangan berduaan. Artis bungasan mati, ada hakun orang mengawani berduaan di kamar. Apalagi bapajah lampu pulang. Nah, artis mati, ikam di kamar berduaan dan artis nang sudah jadi mayat tuh nilai ikam. Pajahi pulang lampu, tutup lawang kunci pulang, bah. Kalau inya bergerak dia, maginya kuciak-kuciak ikam nilainya bergerak. Wa idza khatabahumul jahilun qalu salama. Dan apabila berbicara akan mereka oleh orang-orang bodoh, kalau orang-orang bodoh itu memandir mereka, qalu mereka berkata salama, sejahtera. Artinya napa nang dipandir mereka tuh kada cagaran membuat keonaran atau kekacauan atau bertambah runyam. Ketika orang-orang bodoh memandir mereka, mereka akan membalas dengan perkataan yang baik sehingga nang timbul itu salam, sejahtera, kedamaian, ketentraman, ketenangan. Nah itu hamba-hamba Tuhan nang penyayang tak. Amun ketika orang-orang bodoh menyambati, kan orang-orang yang menyambati kita, orang yang memusuhi kita tuh karena inya bodoh tentang kita. Ketika disambati orang bodoh kita ini, kita balas juga, akhirnya terjadilah kekacauan, kerusakan. Jadi bukan salam, bukan sejahtera yang terjadi. Artinya ketika orang-orang bodoh memandir mereka kadang membalas itu. Malahan mereka balas dengan ucapan yang baik sehingga yang timbul itu adalah sejahtera, kedamaian, ketenangan. Walladzina yabituna lirabbihim sujjada wa qiyama. Dan orang-orang yang bermalam lirabbihim bagi Tuhan mereka sujjada, hal keadaan sujud, wa qiyama dan berdiri, ya sembahyang. Kan orang malam banyak guringan orang. Ada orang-orang yang jadi hamba Tuhan ini, orang yang guringan malam inya sujjada wa qiyama, sujud dan berdiri. Wattasib dan bersifatlah kamu bibaqiyati awsafihim dengan setinggal sifat-sifat mereka allati wasafahumullahu biha yang telah mensifatkan akan mereka oleh Allah biha dengan itu awsaf fi hadhil ayat pada ini ayat ila akhirnya sampai akhirnya. Artinya bukan hanya dengan menggawi tahajud tengah malam, tapi sifat-sifat nang tadi. Ketika dihina orang, kadang merasa terhina karenanya menyadari hakikat dirinya hina. Ketika orang-orang bodoh memandir mereka, mencela mereka, mencaci mereka, mereka kadang melawani. Malahan dibalas dengan ucapan salam, sejahtera tadi. Wa in ajasta anil katsiri, jika engkau lemah daripada memperbanyak minal qiyami bil laili, daripada bangun di malam hari. Kalau ikam kadakawa banyak beribadat di malam hari, fala ta'jas, maka jangan lemah engkau anil qalili minhu, daripada sedikit daripada qiyam, daripada bangun malam. Bila kamu kadakawa banyak nang kaya orang, sedikit barang, paling tidak 2 rakaat barang,
Atau bila kada kawa 2 rakaat, sarakaat barang bewitir tengah malam. Qala Allah Ta'ala, Allah berfirman, faqra'u ma tayassara minal Qur'an. Baca oleh kalian ma tayassara, sesuatu yang mudah, minal Qur'an, daripada Al-Qur'an, ai fil qiyami minal laili, pada waktu bangun di malam hari tadi. Kalau sembahyang 2 rakaat, Fatihah, qul ya, Fatihah, qul huwallah, kan sedikit benar tuh. Asal ada aja tengah malam kita bangun, walaupun kada banyak sedikit. Wa qala alaihi salatu wassalam, alaikum biqiyamil laili walau rak'atan. Lazimi oleh kamu dengan bangun malam, walau rak'atan, sekalipun 1 rakaat. Wa ma ahsana wa ajmala, alangkah bagus, wa ajmala, dan alangkah elok, alladzi yaqra'ul Qur'anal karima bil ghaibi, orang yang membaca Quran dengan bahapal. Orang yang membaca Quran dengan bahapal, ayyaqra'a kulla lailatin fi qiyamihi, bahwa dia membaca setiap malam pada waktu tahajudnya, bil laili, di malam hari, syai'an minhu, sedikit daripada hafalannya, hafalan Qur'annya. Wa yaqra'uhu ala tadrij, dan dia membaca Qur'an yang bahapal tu ala tadrij, atas bertahap, ala tadrij, atas bertahap, min awalil Qur'ani ila akhirih, dari awal Qur'an sampai akhir. Samalaman misalnya sahajus, berarti sabulan sahatam. Kalau imam kita Syafi'i, samalaman sahatam. Sidin menderesi hafalan sidin dah. Imam Syafi'i itu umur 7 tahun hafal Quran. Tapi sidin menjaga hafalan sidin apa? Saben malam dalam tahajud sidin sahatam Quran. Hatta takuna lahu fi qiyamil laili, sehingga ada bagi dia pada bangun malam khatmatun, khataman Quran. Imma fi kulli syahrin, ada kalanya setiap bulan, au fi kulli arba'in, atau setiap 40 hari, au aqalla min dzalika au aktsara, atau lebih sedikit dari itu atau lebih banyak, ala hasabin nasyati, atas sekira-kira kerajinan, wal himmati, dan semangat. Tergantung semangat lawan kerajinan kita. Wa'lam annal qalilad daima, ketahuilah oleh kamu, annal qalilad daima, bahwasanya sedikit, ad-daima, terus menerus, khairun, itu lebih baik, minal katsiril munqati', daripada banyak terputus. Banyak paget-paget, banyak balang kambingan. Baik nang sedikit tapi terus menerus digawi. Qala alaihi salatu wassalam, Rasulullah bersabda, ahabbul a'mali ilallahi adwamuha wa in qalla, paling disuka amal kepada Allah, adwamuha, yang rutinnya, yang berkekalannya, itu amal, wa in qalla, sekalipun sedikit tapi berkekalan, rutin, sehari salambar, sehari salambar, sehari salambar, 10 hari sahajus baca Quran nih. Berarti sebulan 3 juz. Kan sehari salam, berarti sebulan 3 juz. Berarti 10 bulan sahatam. Itu lebih baik daripada kita sekali duduk 2-3 juz namun parainya berbulan-bulan. Wal yattakhidh hadzal qari'ul madhkuru, hendaklah menjadikan ini orang yang membaca yang disebutkan, dia mesti menjadikan wirdan lazima, wirid yang mesti. Kita harus ada punya wirid buntungai. Kita harus kita mesti ada punya wirid yang kita lazimi. Wirdan lazima, wirid yang melazimi. Napa? Nang harus kita baca nang itu saben hari.
Misalnya aku wiridku Quran salambar sehari, nah itulah wirid kita. Wiridku misalnya ratib atas, wiridku ratib haddad. Itu. Dan kita mesti punya wirid sebagai binting diri, perisai diri. Karena kita ini buntungai hidup kada saurangan di alam nang ini. Kita ini hidup basubalahan lawan orang-orang nang makhluk lain. Bangsa jin itu bahkan mereka terdahulu pada kita dicipta. Di Quran, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tidak aku ciptakan jin dan manusia melainkan agar mereka beribadat. Gitu. Jadi sebelum kita ada mereka sudah ada. Karena tempat-tempat nang artinya nang dahulunya hutan, dahulunya artinya sunyi. Nah tentu orang-orang alam subalah terlebih dahulu menunggui pada kita. Nah, jadi misalnya ikam bagus bebirit bamalan tuh. Kalau ada pihak-pihak sebelah nang hendak nang tanakal hendak menggayai misalnya. Ada nang digawi-gawilnya misalnya. Amun kita besi wiritan, inya kadewani. Inya aura kita, aura manusia ni laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Kami jadikan manusia itu pada sepaling baik bentuk, paling harat. Jadi aura tubuh kita ni kalau kita kuat berwirid itu memancarkan aura cahaya positif namanya bubuhan jin gair beparak kita. Gair beparak lawan kita. Tapi bila kita nih kada berwirid, ninya ketahuannya cahaya wirid itu kada ada di awak nih kosong. Tambah pikiran-pikiran kita nang macam-macam masalah kehidupan nih, akhirnya pikiran kosong, masuklah ampun buhannya. Masuk ampun buhannya. Seperti di sini kita baca ratib atas, ratib haddad. Nah itu binting diri kita dari pengaruh-pengaruh nang kurang baik. Kalau ada orang-orang hendak bergaya dengan berkat ratib atas, ratib haddad itu tertolak. Nya kadewani beparak. Jadi mesti ada wirid, kita nih mesti ada wirid. Apalagi bubuh nikah misalnya cagaran berdakwah daerah mana mesti ada wiritan. Nah, hanya-hanyarnya habar kan di Bangka Belitung, Kepulauan Bangka Belitung, dahulu Sumatera Selatan. Alumni daripada Nurul Muhibbin Kiton. Ini bacaan kalang gelanggar. Rupanya ada nang ada ketujuh kalau waktu istirahat siang ada nang masuki ke rumahnya nih tuh. Lalu menimpas ke awaknya. Meninggal dalam 2 hari ini aja kejadiannya nih. Jadi pas kebetulan nang tukang tabuk itu salah ukur, jadi halus. Begitu jenazahnya hendak dimasukkan, tiba-tiba baluas seorang kuburannya. Nah, memang tuh mati syahid kan ini dibunuh dan orangnya penuntut ilmu. Cuma nang tentu kita kadang menghendaki kematian yang semacam itu kan. Artinya bila kita berdakwah ini mesti kita ada perisai, mesti ada perlindungan diri. Masih ada perlindungan diri. Ratib atas, ratib haddad itu cukup sudah. Asal kita istiqamah
kenapa kita kada merasakan itu, kita kada maksimal mengamalkannya, kita kada istiqamah mengamalkannya. Kalau di Pusu itu waktu nang zaman Islam non Kristen tuh berperang, jadi Habib Rotan itu sidin cuma maisi anak buah sidin non ratib haddad, setiap kali hendak berperang baca ratib haddad dahulu. Akhirnya apa? Bubuhan orang Kristen pakai senjata manimbaki kada tades, ditimbak aja kada tades. Nah, karena itu situasi darurat. Orang Islam pakai pakai senjata tangan aja, orang kafir pakai senjata, didukung oleh tentara lawan polisi nang Kristen itu. Manimbaki lawan bubuhan Habib Rutan dan anak buah sidin. Kada tades ditimbakan. Malah sidin punya tongkat rotan, jadi kenal Habib Rutan sidin. Bila sidin mah ayunakan sidin tongkat nang rotan tadi, matian orang. Jadi disangka orang sakti benar rotannya dicuri oleh bubuhan Subalah mencuntan. Nah, apa periksa ditata-tata rotan biasa aja. Karena bukan tongkatnya itu, tapi orang nama ingkutinya. Nah, hebat. Nah, apakah diingkuti sidin? Kenapa sih sidin? Tongkat biasa aja. Tapi ku bacakan di sini ratib haddad. Nah, jadi ratib haddad ini luar biasa, asal istiqamah aja mengamalkan. Kada usah mencari amalan-amalan lain dahulu, ratib haddad. Aku asal sehat aja, aku duduk jumpat membaca ratib haddad. Asal awak sehat, 4. Ya qawiyyu ya matin ikwi syarradz zalimin, ya qawiyyu ya matin ikwi syarradz zalimin, ya qawiyyu ya matin ikwi syarradz zalimin. Wahai Tuhan yang Maha Kuat, wahai Tuhan yang Maha Kokoh, cukupkan kami, lindungi kami dari kejahatan orang-orang yang zalim. Itu lengkap. Apalagi nang di ratib atas itu juga kan. Amanna billahi wal yaumil ratib atas itu nang apa artinya? Bismillah wa may yu'min billah la khaufun alaih. Bismillah amanna billah wa may yu'min billah la khaufun alaih. Bismillah amanna billah wa may yu'min billah la khaufun alaih. Subhanallah azzallah, subhanallah jallallah. Maha suci Allah, azzallah, maha perkasanya Allah, jallallah, maha besarnya Allah. Wah, itu ayat-ayat nang kalimat-kalimat perisain itu nang kita timbulakan itu kemaha perkasaannya Allah. Jadi nang lain itu lamah di hadapan Allah. Subhanallah azzallah, subhanallah jallallah, subhanallah azzallah, subhanallah jallallah, subhanallah azzallah, subhanallah jallallah. Itu arti atas itu untuk sihir, untuk parang maya. Itu kau menolak dengan itu. Asal istiqamah kita mengamalkannya tadi. Jadi mesti kita berwirid adalah. Nah dalam ratib-ratib itu kan ada bacaan-bacaan Qur'annya, ada bacaan-bacaan yang datang dari Nabi, ada yang datang dari ilham para wali. Wal yattakhidh hadzal qari'ul madhkuru, hendaklah menjadikan ini si pembaca yang disebutkan wirdan lazima, wirid yang melazimi. Yuwadzibu alaih, yang dia tuguli, yang dia pelihara alaih atas itu wirid. Wa yaqdihi, dan dia qadha akan wirid itu idza fatahu, apabila keluputan. Nah, dengaran orang berwirid itu bila kada baca dikada itu orang nak melazimi wiritan tu. Kada baca ratib haddad imbah maghrib, baca imbah isya. Itu ngaran orang berwirid nang malazimin itu
Ada tuh karena karasaan fadilatnya tuh. Hatta ta'ta dan nafsu, sehingga terbiasa oleh nafsu al-muwadzabata, akan memelihara tadi. Terbiasa hatta ta'tada, sehingga terbiasa an-nafsu oleh si nafsu al-muwadzabata, akan memelihara wirid itu tadi. Bila kada terbaca kada nih, sekira nafsu tak biasa membaca wirid, amunong bila parai bila parai, nah itu cagaran rancak parainya pada terbacanya menang kaya itu. Wa tatamarrana, sehingga tatamarrana sehingga terlatih si nafsu alal mudawamati, atas mengekali wirid itu. Wala yafutuhu, dan tidak keluputan dia akan wirid illa li uzrin, kecuali uzur seperti garing. Tapi pahalanya dapat aja. Waqad warada, sungguh mendatang hadis, annaman nama an hizbihi, orang yang ketiduran dari wiritannya, minal Quran, daripada Quran. Ini ada wiritan Quran saben malam taguringan, aw an syai'in minhu, atau dari sesuatu daripada hizib Quran itu. Ini kada rancak membaca sahajus sama laman, tapi karena taguringan tak baca setengah aja, atau tak baca saparapat aja, atau kada tak baca sama sekali taguringan. Dikadanya faqara'ahu fima baina subhi wa zuhri, maka dia baca akan itu hizib pada sesuatu antara subuh dan zuhur. Jadi kada ngarannya kutibalahu, dicatat bagi dia, ka'annama qara'ahu minal laili, seakan-akan dia membaca itu hizib di malam hari. Wa kana alaihi salatu wassalam, adalah baginda Nabi, idza mana'ahu min qiyamihi bil laili udhrun, apabila mencegah akan Nabi dari tahajud sidin di malam hari, udhrun oleh kauzuran, min maradhin, dari karena sakit, au ghairihi, atau selain, yusallihi bin nahar, Nabi kerjakan itu qiyam bin nahar di siang hari. Dikada Nabi itu dikada oleh baginda Nabi. Jadi bila kada tahajud malam tu digawi Nabi antara subuh ke zuhur. Nah, Nabi aja mendidik kita, saya kira kita istiqamah dalam wiritan itu. Summa alam, kemudian ketahui olehmu, anna min ankaril munkarat, bahwasanya sepaling ingkar nang diingkari, wa akbaril kabairi, sepaling besar dari dosa besar, wa abhasyil muharramat, paling jahat yang diharamkan, tarka ba'dil muslimin, meninggalkan sebagian kaum muslimin, as-salawatil maktubati, akan sembahyang fardu. Itu paling diingkari perkara mungkar, paling besar dari dosa-dosa besar, paling jahat nang diharamkan, meninggalkan sembahyang fardu. Ada nang betamat sembahyang, tamat sembahyang. Waqad waradan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sungguh mendatang daripada baginda Nabi, al ahaditsus sahihatul katsiratu, hadis sahih yang banyak, bi kufri tarikis salati, dengan kafir orang yang meninggalkan sembahyang. Wa qala alaihi salatu wassalam, Rasulullah bersabda, al ahdul ladzi bainana wa bainahum as-salatu, perjanjian yang ada antara kita, wa bainahum, dan antara mereka orang kafir tuh, as-salatu, sembahyang. Ketika orang kafir menyatakan masuk Islam, sembahyang mesti dijaga.
Paman tarakaha, maka barang siapa meninggalkan sembahyang, faqad kafara, maka sungguh dia kafir pulang. Nah mesti diperangi pulang. Meninggalkan sembahyang karena mengingkari kewajibannya, meninggalkan sembahyang karena mengingkari dengan kewajiban sembahyang, itu kafir. Kenapa kamu ada sembahyang? Tamat, dia sudah. Nah kafir nih tuh. Wa qala alaihi salatu wassalam, Rasulullah bersabda, man tarakas salata muta'ammida, barang siapa meninggalkan sembahyang muta'ammida, basing haja, faqad kafara jihara, sungguh kafir dia jihara, terang-terangan. Wa fil haditsil akhar, di hadis yang lain, man tarakas salata muta'ammida, barang siapa meninggalkan sembahyang basing haja, faqad bari'at minhu, sungguh lepas daripada dia, zimmatullahi wa zimmatu rasulih, jaminan Allah, wa zimmatu rasulih, dan lepas juga jaminan Rasulullah. Kalau Allah dan Rasulnya berlepas, nah apalagi kita hidup di dunia nih, kada cagaran nyaman. Allah berlepas daripada jaminan sidin. Nah kita nih di dunia ini perlu jaminan Allah, jaminan rezeki, jaminan apa lagi? Jaminan sejahtera, jaminan selamat. Itu yang kita harap. Amun kita kada menggawe sembahyang, lapas barataan jaminan-jaminan Tuhan itu. Waqala alaihi salatu wassalam, man hafaza 'ala salati, barang siapa memelihara atas sembahyang, kanat lahu nuran wa burhanan wa najatan yaumal qiyamah, adalah bagi dia cahaya, wa burhanan dan dalil, wa najatan dan keselamatan, yaumal qiyamah pada hari kiamat. Jadi orang yang menjaga sembahyang, dia dapat cahaya, dapat dalil. Dalil itu penunjuk jalan, burhan itu dalil. Dalil itu apa? Penunjuk jalan inya kena nang menuntun ke surga. Wa najata, dan selamat kena ketika meliwati neraka, kan di Siratal Mustaqim dah. Siratal Mustaqim itu kan jembatan yang dibentang di atas jahanam. Selamatnya kena. Wa man lam yuhafiz 'alaiha, barang siapa tidak memelihara atas sembahyang, lam takun lahu nura, tidak ada bagi dia cahaya, wala burhana, petunjuk jalan, wala najata, dan keselamatan. Wa kana yaumal qiyamati, adalah dia hari kiamat, ma'a Fir'aun, beserta Fir'aun, orang yang dilalaikan sembahyangnya karena inya pejabat, karena inya raja, karena inya presiden, karena inya bupati, lalu kada kau bersembahyang. Nah itu karena hari kiamat bakumpul Fir'aun. Wa Qaruna, dan Qarun orang sugih, orang nang kada sembahyang karena sibuk mengurus kekayaannya, mengurus hartanya, mengurus usahanya, mengurus dagangannya. Hari kiamat di neraka bakumpul lawan Qarun. Wa Hamana, dan Haman. Haman ini pejabat negara, semacam menteri. Kenapa ikam artinya kada sembahyang? Karena aku melayani busku, melayani patuananku. Seorang menteri kada sembahyang. Kenapa kada sembahyang? Karena aku melayani presidinku. Nah, maka dia dikumpulkan bersama Haman dalam neraka. Haman ini adalah perdana menterinya Fir'aun. Ubay bin Khalafin, dan Ubay bin Khalaf, seorang pedagang sukses di kalangan musyrikin Makkah. Jadi orang yang sibuk berusaha aja, ada kauber lagi sembahyang bersama Ubay bin Khalaf kaina. Faqad waqa tasrihu min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam bi kufri tarikis salati, sungguh waqa jatuh at-tasrihu oleh penjelasan min Rasulillah daripada baginda Nabi
bi kufri tarikis sholati, dengan kafirnya orang yang meninggalkan sembahyang. Wa kadzalika warada anis sahabati wassalafis salih, seperti itu pula mendatang daripada sahabat dan pendahulu kita yang saleh. Hatta qala ba'dhum, sehingga berkata sebagian ulama, ma sami'tu ashab Rasulillah, tidak aku dengar sahabat-sahabat Rasulullah, yaqulun, mereka berpendapat, bi syai'in minal a'mali, pada sesuatu daripada amal, inna tarkahu kufrun, sesungguhnya meninggalkan itu sesuatu kafir, illa salata, kecuali sembahyang. Artinya ujar sebagian ulama, aku kadada pernah bertemuan pendapat para sahabat itu yang mengatakan bila meninggalkan nang itu tuh kafir hukumnya, kecuali sembahyang. Orang kada berzakat kafir lah, khilaf bubun sahabat. Orang kada berhaji apakah kafir? Bubun sahabat kada ada berpendapat orang kada berhaji itu kafir, orang kada berzakat itu kafir, orang kada puasa itu kafir. Bubun sahabat kada berpendapat nang kaya itu, kecuali sembahyang. Bila kada sembahyang kafir jabuan sahabat. Bayyaka summa iyyaka wa tarkas salati, maka takuti ulihmu, kemudian takuti ulihmu, wa tarkas salati, akan meninggalkan sembahyang, au tarka syai'in minha, atau meninggalkan sesuatu dari sembahyang. Fa in fa'alta dzalika, jika engkau perbuat yang demikian itu, faqad halakta, sungguh engkau binasa, ma'al halikin, bersama orang yang binasa. Wa khasirta, dan engkau rugi, ad-dunya wal akhirata, di dunia dan di akhirat. Dzalika huwal khusranul mubin, itulah kerugian yang nyata. Itulah nang rugi dunia akhirat tuh, nah itu adalah kerugian yang nyata. Wa kama yajibu 'alaika an tuhafidza 'alas salati, sebagaimana wajib atasmu memelihara kamu atas sembahyang. Wa yahrumu 'alaika, haram atas kamu, antudayyi'aha, bahwa engkau sia-siakan sembahyang. Kadzalika, seperti itu pula, yajibu 'alaika, wajib atas engkau, antusyaddida, bahwa engkau bertindak keras, ala ahlika, atas keluarga engkau, wa auladika, dan anak-anak engkau, wa kulli man laka alaihi wilayatun, dan tiap-tiap orang bagi engkau atasnya kekuasaan, fi iqamatis shalah, pada mendirikan sembahyang. Engkau masih bertindak tegas atas keluarga, atas anak, dan orang-orang yang di bawah kekuasaan kita. Bertindak tegas pada mendirikan sembahyang. Seorang laki harus bersikap keras lawan bininya, jangan sampai kada sembahyang. Seorang kuitan harus bertindak tegas kepada anak-anaknya, jangan sampai kada sembahyang. Seorang guru harus bertindak tegas lawan santri-santrinya, masalah sembahyang nang ini. Seorang bos harus bertindak tegas kepada anak buahnya, jangan sampai tagaduh orang yang kada sembahyang, berkah kaina dicabut. Wala tada'lahum udhran fi tarkiha, jangan engkau biarkan bagi mereka udhran, akan beuzur, fi tarkiha, pada meninggalkan sembahyang. Jangan napa ikang ada sembahyang garing, itu bujur-bujur di anuin itu. Jangan artinya jangan asal terima aja alasan-alasan nang itu kenapa kada sembahyang, bepada garing lah, bepada macam lah. Napa kada sembahyang subuh garing, tapi sekali siang main bal. Ading-ading kelas gotong royongnya anak main balan, pada nang pacah bal. Ading-ading kelas 1 gotong royongnya sagen santri, sagen nang pesantren. Ini mantap nih, itu
Kayaknya ikam nih di situ di Paraslini orang sembahyangan di situ, orang berwirid, baca ratib, membaca macam-macam, dapat pahalanya ikam. Nang main bal tuh bang dapat apa? Dapat lapahnya aja. Sama anak mencari paloh, olahraga tuh paloh tuh, gotong royong tuh paloh juga. Oh, mesti olahraga sekira sehat. Karena al-aqlus salim fil jismis salim. Akal nang selamat pada jasmani yang selamat nang sehat. Amun ada olahraga lain kayak gotong royong tuh kan segan pesantren gitu. Kenapa? Mencari olahraga di lain. Aina pulang isok ada aja kalau hari isok pulang. Isok gotong royongnya pulang isoknya. Ada aja tuh waktu mun mencari paluh kan. Kita ini tahap pembangunan dulu najuna. Lain garing, misalnya garing bujur di kamar aja. Bila memang kada kawaju di kamar minta izin boleh. Ada apa ada juga. Wa man lam yasma' minhum, siapa kada mendengar daripada mereka, kada mendengari daripada mereka, disuruh sembahyang kada mau. Wa man lam yasma' minhum wa yuti', siapa kada mendengari daripada mereka, wa yuti' dan kada mentaati, fahaddidhu, ancam olehmu akan dia, wa aqibhu dan hukum olehmu akan dia. Waghdab alaih, marah oleh kamu atas dia, asyaddal ghadabi, akan bersengatan marah. Tapi marahnya tuh marah dimuntung aja, di hati tetap mendoakan mudahan baik, bukan sampai ke hati-hati kada. Mun di hati marah juga tuh ada dendam ngaina. Jadi bila nang kayak seorang guru misalnya mau hukum santri itu harus dimuntung aja nih tuh, tapi di hati tetap mendoakan lawan santri-santrinya. Seorang kuitan lawan anak ibarat sarik juga dimuntung aja. Hati tetap mendoakan. Jangan sampai ke hati-hati kita bersuara. Jangan sampai ke dalam hati kita marah. Kasihan santri, kasihan anak. Kasihan anak buah. Waghdab alaih, marahlah oleh kamu atas itu orang, asyaddal ghadab, paling bersengatan marah. Wa'azim, dan besarkan olehmu akan marah tadi. Mimma, dari sesuatu, taghdabu, yang engkau marah, alaihi, atas itu sesuatu, mimma, dari sesuatu, taghdabu, yang engkau marah, alaihi, atas itu orang, lau atlapa, seandainya dia atlapa, membinasaakan malaka, harta engkau. Anak buah kada sembahyang, kada seberapa sariknya, sudah mutur gurai, amuk kada tekira. Berarti kan lebih mementingkan dunia daripada hak Allah Ta'ala. Karena itu jadi Imam Abdullah Al-Haddad, perbesar marahmu melebihi daripada engkau marah ketika itu orang membinasakan harta kamu. Fa'ilam taf'al dzalika, jika engkau tidak memperbuat itu, kunta minal mustahziin, adalah engkau termasuk mustahinin, yang menganggap remeh bihuquqillah, dengan hak Allah, wa bidinih, dan dengan agama Allah. Wa man aqabtahu, orang yang engkau siksa akan dia, wa ghadibta alaih,
dan engkau marah atas dia. Ikam ni sudah menghukum, ikam sudah marah lawan orang yang kada sembahyang. Walam yamtathil, dan dia tidak melaksanakan. Walam yamtathil, dan dia tidak melaksanakan, tetap aja kada sembahyang. Wayanzajir, dan dia tidak berhenti daripada meninggalkan sembahyang. Fa'ab'idhu, maka jauhi olehmu akan dia, anka daripada engkau. Jangan digaduh. Ibarat bayi si anak buah ampehe begawi di toko. Rahmat dicabut Tuhan kena. Watrudhu, usir olehmu akan dia, minka daripada engkau. Anak kada mau sembahyang, usir. Fainnahu syaitanun, itu hantu beikungan. La khaira fi, tidak ada kebaikan pada itu orang. Wala barakata, kada ada keberkahan. Tahrumu mualatuhu, haram menyayanginya. Wa muasyaratuhu, dan mempergaulinya. Wa tajibu muadatuhu, wajib memusuhi dia. Wa muqata'atuhu, dan memutus hubungan dengan dia. Kalau sudah kita hukum, kita sariki, kita marahi, lawan muntong neh, tetap inya kada masih, tetap pada sembahyang, tetap aja umpat aliran betamat sembahyang. Sudah, usir. Wa huwa minal muhaddin, itu orang termasuk al-muhaddin, yang menentang lillah wa rasulih, bagi Allah dan Rasul. Allah Ta'ala, la tajidu, ini Quran nah, la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yaumil akhir. La tajidu, tidak engkau dapati, kauman akan kaum, yu'minuna billahi wal yaumil akhir, yang beriman mereka dengan Allah dan hari akhir, yuaduna, mencintai mereka, man haddallaha wa rasulah, orang yang menentang Allah dan Rasul. Orang-orang yang mengaku beriman lawan Allah dan hari akhirat, kada mau mereka mencintai mereka yang menentang Allah dan Rasul. Walau kanu, sekalipun adalah mereka yang menentang Allah dan Rasul itu abahum, abah mereka, au abnaahum, atau anak-anak mereka. Al-ayat, tammimil ayat. Nah, fanafal imana, maka menafikan Allah, menafikan, meniadakan Allah. Al-imana, akan keimanan, anil muaddin, dari orang yang mencintai, lil muhaddina, bagi orang-orang yang menentang, lahu bagi Allah, wali rasulih, dan bagi Rasulullah. Wa in kanu, sekalipun mereka min akrabil akrabin, sepaling dekat orang-orang yang dekat, paling dekat daripada orang-orang yang dekat. Kayak kuitan parak lawan kita, anak parak lawan kita. Tapi ketika anak dan kuitan itu menentang Allah dan Rasul, kita kada boleh mencintai mereka. Kita kada boleh mencintai mereka. Itu tuh ni Al-Quran, Allah Ta'ala madahi. Wa ghayatu ma yusmahu bihi lil ami al-ghafili al-mustaghriqi mahma fatathu as-salatu ay yaqdhiha ma'a at-taubati anil 'audi ila mithli dhalik fa amma al-idha'atu fala kaifa wa 'alayhi fi ikhraji as-salah an waqti ithmun 'azim wa in badara bi qadhiha wa laysa bi udhrin al-ishghalu bid-dunya wa la bi ghairiha an as-salah hatta tabuta wa la udhra illa an-nawm aw an-nisyan faqat. Wa ghayatu ma yusmahu, kesudahan sesuatu yang dimaafkan, bihi, dengan itu sesuatu, lil ami, bagi orang awam nang kaya kita, al ghafili, nang lalai, al mustaghriqi, nang tenggelam dalam mabuk dunia. Mahma fatatu salatu, manakala dia keluputan sembahyang karena keasikan mengurus dunia. Orang azan zuhur kada mendengar, azan asar kada mendengar. Nah, bagi orang-orang awam nang kaya itu ayaqdhiyaha, bahwa dia mengqadha akan sembahyang tadi, ma'at taubati, beserta tobat,
anil audi daripada mengulangi ila misli dzalik kepada seumpama itu. Jadi napa-napa sembahyang nang kaluputan itu dikadai dan tambah tubat. Tubat itu napa semalam? Penyesalan kenapa aku sawat ketinggalakan sembahyang, kenapa aku sawat artinya meninggalkan sembahyang. Namanya sal dan inya berjanji kada hendak mau ulangi lagi untuk meninggalkan sembahyang nito. Pamalidhatu adapun mensia-siakan bang fala maka tidak wajib mengqadha. Idza itu artinya idza itu napa malalayak mensia-siakan itu napa idza itu masuk mensia-siakan sembahyang napa katuju mau ulur waktu sembahyang sehingga juhur parak asar hanyar digawi asar parak maghrib hanyar digawi idza ngarannya mensia-siakan waktu-waktu mulia dalam sembahyang. Nah itu kan wajib mengqadha nita kada wajib mengqadha bila nang idza nita. Kaifa wa alai fi ikhraji salat wa qismun azimun, bagaimana wa alai atas dia pada mengeluarkan sembahyang daripada waktu itu dosa yang besar. Wa in badara bi qadaiha, sekalipun dia segera mengqadhanya. Kayak apa kada tubat? Ini misalnya sekadar mengqadha aja, misalnya zuhur tak asar. Dikadanya zuhurnya digawi tapi inya nang manunda maneh. Inya nang artinya maulah sembahyangnya itu nah di luar waktu itu dosanya sing genalan itu. Nah disitulah perlu tobat. Kada cukup sekadar mengqadha. Walaisa biudhrin, dan tidaklah termasuk uzur al-istighalu bidunya, sibuk lawan dunia, wala bi ghairiha, dan dengan selain dunia, anis salati daripada sembahyang, hatta tafuta sehingga kaluputan sembahyang. Kada ada keuzuran nang dimaafkan gara-gara asik mau urus dagangan timbul zuhur tak asar. Wala uzra, dan tidak ada uzur dalam sembahyang illan nauma, kecuali ketiduran, awin nisyana, atau kelupaan pakat saja. Nah, ini misalnya taguringan, misalnya guring jam 11 bangun jam 5, itu uzur nih tuh. Uzur kada bedusainya walaupun zuhurnya jam 5. Nah, guring misalnya jam 4. Sekali bangun jam 10 siang, subuhnya bang, itu uzur. Walaupun jam 4 hanya taguringan. Kadang-kadang manusia itu ada nang kada kawa guring sungsung pada bahayanya. Tapi kada mau guring. Sudah jam 4 hanya taguringan, pas subuh melandau. Nah apa? Macam-macam hayalan. Nah, sambil berabah mahayal. Nah, apabila aku nikawin. Nah, itu bang, itu hayalan-hayalan itu. Ada betahai kamu, tanang haja. Allah pasti menyiapkan kumpangnya segenikam. Pasti ada pasangannya. Kada cagaran kawin lawan tunggul. Kada usah dihajalakan, santai aja. Bawa betanang, musuh harat. Wala wulatil umuri, atas wulatil umur para penguasa. Wala wulatil umur, dan atas para penguasa, ayahmilu, bahwa mendorong mereka al-ammata, akan masyarakat awam, ala fi'lis salatil maktubati, atas menggawi sembahyang wajib. Kayak di Makkah itulah, itu setiap bila ada orang bang tuh ada askar tuh berjalan di pasar. Jadi para pedagang tuh nya ada sampai di langsung tutupnya masih kita. Nah hibat tuh bahkan anak membayari sudah. Nah gitu. Anak bayar nih nah jolong duit nah duit. Allahu Akbar. Ada dihiraninya lagi duit tuh tutupnya tinggalkannya. Oh nih hibat nih tuh. Wa alaihim, dan atas mereka para
pemangku kekuasaan ayu akibu bahwa menyiksa bahwa menghukum mereka para penguasa man akan orang tarakaha nang meninggalkan sembahyang kaslan karena malas bil qatli dengan dibunuh boleh. Jadi para penguasa aja pan itu kenapa enggak ada sembahyang uler dinya. Nah, tapi itu ditangkap dulu disuruh tubat. Wadzalika dan itu nang dihukum dan dibunuh ba'dal istitabati sesudah disuruh tubat. Illam yatub bilanya kada mau tubat juga dibunuh. Itu hukum fikih kayak itu. Ada orang kada sembahyang, kenapa? Uler tangkap, disuruh tubat. Bila kada mau tubat juga dipancung. Nang membunuh tu pemerintah. Ada boleh orang. Amun orang kacau kena hukum. Tuh kada sembahyang, suduknya. Karena ada sembahyang, suduknya pulang kacau nih tuh. Nang melaksanakan itu beban pemerintah. Walal bulati dan atas para penguasa ismun azimun dosa nang ganal. Waharajun sama aja dosa nang ganal. Idza sakatu apabila mereka berenai andzalika daripada itu ma'al ilmi beserta tahu pada rakyatnya ada sembahyang melihatkan aja pemerintah nih masih genalan dosanya. Wa qasaru fil qiyami bihi dan mereka teledur pada melaksanakan bihi dengannya itu mendorong atas sembahyang tadi. Itu bila pemerintah itu teledur kurang kadada mendorong rakyatnya untuk sembahyang dosanya singgenalan pemerintah. Wala rukhsata lahum bi tarki dzalik tidak ada keringanan lahum bagi pemerintah bagi para penguasa bi tarki dzalik pada meninggalkan itu mendorong orang sekira sembahyang. Wa ma yajri majrah min umuriddin dan sesuatu yang berlaku pada perlakuannya dari perkara agama termasuk masalah zakat. Bila ada rakyatnya nang kada mau berzakat padahalnya sugih wajib pemerintah itu artinya menghukum orang-orang sugih nang kada mau berzakat itu. Jangan diletakkan, jangan dibiarkan berdosa karena pemerintah itu. Alhamdulillahirabbil alamin. Kemudian wa'lamu ma'asyiral ikhwan wallahu a'lam. Al-Fatihah.